di marpamuati marohani Jahoba ala ni si Job. Dungi humosing ma di bayan Jahoba parsorion ni si Job. Uju na martangiang ibana mangotihon ale-alena. Jala nasa arta na di si Job na jolu silokit dua ditabai Jahoba. Dungi robema sude hahanggina dot akai botona. Rodi sude donganna magodang manopo ibana. Laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasa jabuna. Jala di dok hata sipir ni todina. Puhut dia pula-puli ibana tarengok tu saluhut hinamago. Na pinaroni Jahoba tu ibana. Jala di lehobe tu ibana sakesita dohot titin sere sadabe. Dungi kumodang di pasu-pasu Jahoba si Job di ujungna sian na di mulana ay 14,000 biru-biruna 6,000 utona 1,000 pasang horbona jala 1,000 halodena boru-boru tubuh musepi tu anakna do tolu boruna goar ni boruna siahan ima si Jemima. Ia goar ni pai dua si Kesia, ia goar ni pai tolu si Keren Hapuk. Dungi disadok tanui, dang adong jupang paropuan songon hinauli ni boru ni si Jobi. Jala di leon aman nasida tu nasida hauma bangunan, di tonga-tonga ni akka iboto nasida. Dungi mangulu dope si Jobi 140 tahun nari, gabe sanga dope di ida pahopuna do ninina pola opak sudut. Dungi mate sari matua masih Jobi jala mahap rohana diha nguluanon. Disima sahatna. Dihamu amanami inanami saluhutna molo tajah manang tarimangi hatani debataon boido adong naparjolo nanang sidohonotta dang likang sian ngulu ni tolmai iya hangaluton parukilon dot aka naasi di bagasan ngulu taon dang dapat hita dope hasonangan songon naniai ni si Jobi jol mana burju jol tinggan alai akka barita na dengan di pasahat akka jol mai tu debata uban na diuhum debata si Job ipe dung songgop uhum nasihat debata itu si Job dang mamurai ibana tu debata dang mandele ibana tu debata dang mandate ibana tu debata gariada marsi hohot do pujiani tu debata di parukilon nai di panggul miton ningulu nai tok tong marsi hohot imana mamuji debata di ngoti mana debata jala lausima tutu di ida debata parsi tutuon ne rohanai mamuji debata maka mulateo dengan ne debata rohani debata tu ibana ubaina mulak rohani debata tu ibana jala manol soli debata disaluhut uhum nabi nanai tu si Job molo tajah diet di 242 ayat sada rodia onomi manguhumi ala ditangihon debata tangiang ni si Elifas ditangihon debata si Bildad ditangihon debata si Sadanari dongan ni si Elifas dungi di foto debata mahasit tongani jalahona huhum mana tului sian debata jala ikut ditangyak pun si Job
asa malua nasida sian uhum ni debata. Ima hasurungan ni halak na burju hape. Jadi unak pola mandeli mandate hita molo saya didok di parnguluat tahun ade. Buasa akan na burju saya toktong dihasuguhon ninna. Ya, manang dia kaganup ragam ni ulaun holan mate-mate ni na burju ninna. Manang ay holan na siya terlebat doak kadongan saya holan na paimahum may asa diukap akka ulaun ninna. Jadi dang marisuang HP akka ulaun ni na burju ido na yung dohonokku dohonot na marhidi turpukon dang marisuang alaniaha ay jormana burju ido ditangihot debata tangyang na sian na mangulahon ulaun na jadi jala jolmana burjuido na boy mangurupi dongan na sian hasalaan nai gabe sesa dosana dia dopan ni debata jadi parcapar do hapi na burju jadi alani unang marnalo jahita mabahay na kaulaun na dingga unang marnalo jahita patuduhon haburjuon ni rohatay dinasa ragam ni ulaw ni jala unang mangiburu hita molo holan hita pe na mangula-ulaw ni na mangaleo rohatta di ulaw ni unang mangiburu hita tudongan naso manarihon naso mangaleo rohana law mangulaw-ulaw ni alay tatangyakon asa anggiat mu barohana jala ido nanidok ni debatatu si Job tu si Elifas tu si Bildad do tu si nasian Naam tulu halaki jala buanon nasida mapelian na husut molo tajahan akin ikut dibuan nasida didok debata pitu lopu topur ninna pitu biru-biru tunggal dot lan nasing naik imana gabi pilihan lau manesa dosa ni halaki jala disima iko sesan ni si Job ma dosa ni halaki taringot tu ibana jala iko sesan ni si Job ma dosa ni halaki taringot tu pergabuson ni si Elifas dohot dongan na tu debata jala hita pe toktong mas tongani nasa jol mana mangaleo rohana blaho patuduh na burjon ni rohana ido na buy paluahon dongan sian dosa jadi marnalu doho marnalu debata sian parnguluon ni jolmana burju sian haburjuon ni rohan ni jolmana denggan marrohaido disima hapataran ni hata ni debata disima hapataran ni todi ni debata nasai toktong madongani tol mana porsea di iban nasai toktong madongan jadi hidup benar didok hata pangalaho papahainan nasitong ido jamita na mangudu dang na pola naikon boto otta atusatta sudi hata ni debatao tetapi perkataan yang benar perlakuan yang adil dan perbuatan yang benar juga itu juga sudah merupakan firman Tuhan yang hidup pemberitaan Injil yang hidup jala ido ubanna dihamu amanami inanami ikon marsihohot tu debata mahita diragam pulau ni jala hasit tonganido na manugu hita tu haluaon dos-dosongon na didok ni Yesus iya te ale Tuhan debata saya marpamuati maroham mida akka dolmaon ninna te aidang di boto nasida ahana binain ni nasidai ditangyak ko Yesus do nang toktong dolmay nang hita pe ditangyak ko Yesus nung diodihon hita
songo pangodion ni debata tu si Job, songo nido pangodion ni Yesus nang tuhita saharo di bagasa tokyo. Marsala dohita, mardosa dohita ganupari. Alai marpamuati do rohani debata, aidang di boto jolmai nani ulana. Alai nasa jolma na marningot dosana, na marningot papahenan na nasala, ro ibana tuadopan ni debata, ro ibana martangiang manhesesaan ni dosa, diadopan ni debata, lese dosude nang dosai. Upanedang maol HP manesa dosa. Dang maol HP mangido hasisahan dosa siat debata. Holar ro marsopa tu debata. Niokuhon sude papahenan niba na humurangi. Niokuhon sude hata niba na humurangi. Niokuhon sude papahenan niba na humurangi. Dia dupan ni debata. Sesaun ni debata ado dosa. Jala ikonido ulaun niaka na porse. Alani iha jongjongan ni halak Kristen. Na patuduhon hajongjongan ni hasitongan. Keberadaan orang Kristen, orang beriman adalah menunjukkan bahwa kebenaran itu manang di dia pehita hasitonganima tepat arida. Apapun yang kita lakukan, kebenaran itulah yang harus kita tunjukkan. Apapun yang kita katakan, kebenaran itulah yang harus dinyatakan. Agar tidak menjadi celah, tidak menjadi bahan guncingan, bahan pembicaraan bagi orang lain. Bahwa orang Kristen itu harus hidup adil. Jadi unang atong marhite-hita gabe ditihai debata. Unang marhite pangalahot na marsala nang dosatta gabe ditihai debata. Una ay somal doy. Molo adong sahalak alak batak terlumubi molo pareman ni mana, apalagi ulon na si budu jolma. Victor Murado halak nasi matok orang Kristen itu, inna, ya. Alana somal do mulu-mulu ni pare manok kan, dang adong holong ni roh. Ada musuh, ada lawan tikam, rebut lapangan kerja, apapun itu, baik perparkiran, baik kios, keamanan, baik apa, selalu terjadi pertengkaran. Selalu terjadi pembunuhan. Nah, kalau orang Kristen yang melakukan itu, maka orang lain akan mengatakan, itulah orang Kristen. Dibilang Kristen saling mengasihi, tetapi suka membunuh nina ade. Unang sanga songoni kita. Ikon masih haholongan. Songon holong nerohatta tu debata, songoni manang holong nerohatta tu dongan. Dos-dos songo pangulaw ni si Elipas, si Bildad do siyan na amay, dongan nay. Na mamuno do, mamuno karakter ni si Job do, tol manabujo do. Hala di halugon ni Sida, pangulaw ni Job, nasetoktong muno, nasetoktong marmulia di batading. Pola dosa tu ripena maninggal honimana. Pola dosa tu alelena maninggal honimana. Ia dung marhasusahan. Ya, titik di hasonangan nai sude do matjono. Sude doro. Nang di perngulat tasonari pe. Titik hasonangan ni dongatna sude do hita manopot. Sude do hita mamuji ibana. Nabur judoi. Alai dung dihasusaan nai dongat tai. Songon naniain ni si Jopon. Sude do memiring. Sude do lao. Sude do mamurai. Hautuan nadi. Somal do ni ida songoni di bagasan nguluan. Dang holat di parnguluan ya karuas.
Nang di pernguluan niya kadongan si perbarita nauli, pernguluan niya kapadita tong dosongoni. Hajol maunido na sa etoktong di pataridahon di nguluani. Upene molo-ngolo ni ala kristedang si songoni na pinangido ni debata. Molo di bagasan hasonangan ngoluta, molo di bagasan haporsuhon ngoluta, toktong ikom marsijono haddo sude, unang mamiding, unang manudalhon, ya, jalaipe, molot ajaha ayat 10 sadai, di paula debata ngulu ni si Jopi, marlopit-lopit di pasu-pasu debata ngulu ni si Jopi. Aha mana masa di si molot ajaha di ayat 10 sadai. Didok dungi robe masude haha anggina dung marhasonangan si Job robe maha anggina. Jala hita pisongoni ka di parnguluano. Dung mulak haporsuhoni, dung telu haporsuhoni. Denggan dongulu ni jolmai muse robe mahita manopot iba. Alai ditiki haporsuhon nai pola sotinad da iba. Pola sobinereng iba. Mahajol mauni. Ya, alani kita jangan seperti itu. Orang Kristen jangan seperti itu. Ketika susah, ketika senang, kita tetap menjadi sahabatnya. Kita menjadi temannya. Kita menjadi pendampingnya. Ya, kita menjadi pendampingnya. Dan kita menjadi orang yang setia. Seperti Ayub setia kepada Tuhan. Dan begitu juga Tuhan setia terhadap dia dan memperhatikan kebutuhan kehidupannya dan namanya menjadi harum hingga saat ini. Begitu juga dengan kehidupan kita. Orang yang setia, orang yang baik, orang yang setia itu yang akan diharumkan oleh Tuhan. Namanya ubanai dihamu sudia manami do inanami selalu. Tapature ma nahumurangi dihita. Tapadenggan ahado nahumurang di diri tau. Tapature. Ya. Unang setoktong rosian hita gasip tudong atajol. Unang sero sian hita muse nalaho papilit-pilit hata unang nasitongima. Jala ido na pinangido ni debata marhide turpukon di hita saluit. Asa tubu dame, asa tubu sonang nero. Ay setoktong do debata na pauliulihon ngolutta. Diak kana duminggani opar tutur pukta topikta sadarion di pauliulihon nakka hasomalan na dingka di pauliuli debatado ngolutta nang hitape ta pauliuli ma parsaorani hasomalan na dinggani unang hasomalan na buruhi. Jadi panghiduakku mulai sa sadarion mangulu mahita di bagasan kedisiplinan, disiplin berbicara, disiplin bertindak, disiplin mengenai kehadiran. Nang di perhunguan, manang di arisan, unang biadong sian huriat hakabipi Nasaret na terlebat. Bila perlu parjoloro, setengah jam sebelum dimulai, duluan hadir. Ya, asa unang didok jolmai, asomal di Nasaret atong terlebat manang di arisan, inamusedot tong kan. Unang songoni, bila perlu, sude ruas ni huria, disiplin waktu. Sebelum acara dimulai hadir, ya, manang nahita paimahon, tumagot doi, ya, daripada dihasugohon hita. Manang BHP adong dosada manang dua halak, manang dua ripe, na mangihot ton hita, ngaparjulan non amat tasya dui, hita pedah beta mak. Martab baduan noni molo tabain na denggani
martabat doi. Alai molo tayuto na amat tasia dui terlebat terus so na pola dia di dok enna muse do muse ita terlebat ba anggui si hatame di unang besong nang dihita pe di huriat tape ba molo akan na martugas akasong leader akapar musik ba unang atong saya di paimaima kapar halado ba molo nunga tiki martugas di patibu maro itu neng to honok ate di patibu maro asabuhan molo kita mamuji debata ro pasangapon guarna pasu-pasuon ne debata mahe songo sijok di patujolo ibana do na mamuji-muji debatai uban na di pasu-pasu debata ngoluna nang kita pe patujolo mana mamuji-muji debata dinasa ragam ni uratna ngolutta asa toktong hasian ni debata kita debata ma nama dongani kita amen martangyang kita pinuji pinasanga maguarmu ale Jahoba debata nami ala se toktong do totimi na mga rajay roha ng pikiran nami sa ro di bagasan tikyon di haulion ni pardelanan ni Huriam tungso liwasodo Huriami holsowan manangahape holi Huriai nang apala di bagasa tikyon nang di bagasa parmingguan nami na online pe toktongdo di hasi holi di haholongi ruas ni Huriami Huriam hakabi penasaret ubanai ale Tuhan unang loas akka pangabati na mga rajay rohan ang pikiran nami pasauton hamola daw ni rohanami tuho alay luas manang todimi na mga jarajari hami asa unang talu hami ala ni haguguon ni portibyon ala ni akasakap ni jolma na marjat di parnguluan ni dongan na jolma alay sakap mo manatulus ade Tuhan di bagasan ni songon na di pasu-pasuho si Job songoni manang pasu-pasu ruas ni Huriam HKBP terlumubi HKBP Nasaret sorongon ubanay ale Jahoba debata nami hatami na kutangi hok kami nang di bagasatikiyon ima na patyurhod dalan nami rohanami pikiran nami lau marnida lau marsakap akan naduminggan di nguluan unang luas hami manipil siad dalan mi alay patuduhon mahatigoran nasyakoi patuduhon manang hasitongan nasyakoi di hami be ganup marsada-sada hodo na patut si pudyon nami ala hodo na manopahami hodo na majadihon hami jala hodo na mangalun hanguluani uban na hupasahat hami ngulu nami pamatang dang ng todinami tuho ali Tuhan arajay mahani dongani tugu-tugu hami tuak kacapalan na lomahi na naung di paradeho di hami ganup marsada-sada suang-sungoni nang akaruas ni Huriam na tongon na soboy ra rok dope maddohoti ulaw parmingguan di bagas joroon ala ni situasi pandemyon toktong dinahuida hami nungalam torop na malum nungalam moru na marsait COVID-10 siya ala toktong dope hami mazzaga ala ni torop niaka namar pungu-pungu napatupaon akka ulaw na adat napatupaon akka hasomalan ni daging na dope toktong dope hujaga hami sa tusia le Tuhan uban nay pargugoy hami leo sabam ni roha leon benget ni roha asa unang mandeli mandate ruas ni Huriam di hasiholan ni rohani nasidai nalaho marpungu di bagas joromon alay pamonang mahami di situasyon asa unang niyan adong be nanggosada siya ruas ng Huriaming nahona sahit COVID-10 siyon suang-sungoni nang akaruas ni Huriam natongon na marsahit disahit akka na maragami lehon hamamalum ni parsahitoni lehon nang akaubat na pinasahat ni akka pangubati tunasida parhitian lau pamalupon sahit nai asa
todimina mengerajai, jala todimima na mengajari, akka pangubati, nang akka dokter, nang akka ruas ni huriam na marsahiti, manangyak kon jumolo sa luhut na tuho. Hodo, debata partano batuan nami. Uban nai, ramoti nang akka dakdanak, na posobulong, di persikolaan, nang di perkuliahan, nang nasorado pe dapat ulaon, nang na di bagasan ulaon pe tutup. Ramoti na sida. Leon sabam nang bisuk ni rohai, laho marnida akan naduminggan di masa depan na. Laho patuduhon, hodo debata Jehovah debata nami, na mangalihon hanguluan dalat-dalan ni ngulu, diaka anak ni ruas ni huriami. Osdorohanami dihawale Jehovah debata nami, tupahi mahami diaka pernguluan na duminggani, sahat dihoma saluhutna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukeda nomor 752 lau suhut papumu pelian. Yakon ma peliata. Ale debata manami na di Bunau Gijang, hodo haroroan ni saluhut silalehon na denggan, dot nasa ulibasa na maulyutus. Upa saat hami masian na nilon mi tu hami pilan nami tuho, say jalo may gabi huwak na husus di jolong. Pasu may jalaramoti asahu parasyak kami pilianon. Pati bulo na rajom mo rito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Bunau Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di panotongaon songon na di Bunau Gijang. Leon matuhami sa deron hanguluan siapari, sesa madosa nami so panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togyo tu pangunjunan,
palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhom madamena tuton dim. Horas madihita, selamat hari Minggu dihita saluhutna. Horas.